Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 11, 2025, tlawngkai ni hnih zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam khuapi a him nawn lo. Tidim peng ih raltlan pawl in poisuak bawmnak an ṭul. Chinram le miphun hrangah CNF, CNA rinsan an tlak maw? Delhi khuapi sung ih bom puak ah mi pariat an thi. Malaysia raltlantu lakah hmuh awk thiam lonak tete a suak ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam khuapi a him nawn lo. Chin ramkulh Falam khuapi a him nawn lo timi thu ah operation lamzin zoinak tuahtu pawl cun a hnuai lam vekin an sim. Chin ramkulh sung ih khuapi hmaisa bik Falam khuapi cu CNDF telin Chin Brotherhood le ṭangrual mipi ralkap pawl in thisen le nunnak tam zet thawn ralhrang kut sung ih an lak thei hnu thla thum kiangkap an control hnu ah Chin dothlennak sualtu CNA le an hnaṭuanpi pawl in ralhrang um nawn lonak Falam khuapi luhcil in an do. CNDF cun mah unau karlak ih thisen suakter an duh lo ruangah Falam khuapi le Ṭio khuamawi ihsin dung an sip. CNDF headquarter khal CNA le hnaṭuanpi pawl in an long. CNA le hnaṭuanpi pawl in Falam khuapi an control hnu ah thuneihnak latu ralhrang pawl cu Falam khuapi panin hmunram an nor timi an theih ve tein a ranglam in Falam khuapi Surbung vanzam ṭumnak ihsin an tlan hlo. Chin ramkulh Falam peng Uibula khuapi sung le a kiangkap ih um CNA le an hnaṭuanpi pawl khal Uibula zinzoi in ralhrang an hong kai ti an theih ve tein Uibula le a kiangkap in an tlan hlo thluh. Hmunram nor ralhrang pawl rat do lo dingin thusuahnak an tuah. Tufang ah Chin ramkulh sung ih khuapi hmaisa bik a simi Falam khuapi dinhmun a ṭha nawn lo. Uibula ihsin ralhrang an thlah zalenmi pawl cun Falam khuapi panin nuam bangsa in hmunram an nor bet vivo. Hriatkhat thuthang le cahmai parah cun Uibula ihsin Falam khuapi pantu pawl cu var an thleng zik thlang ti a simtu khal an um. Asinain kan ih operation lamzin zoinak tuahtu pawl cun a hranten kan nemhnget thei hrih lo. Uibula ihsin Falam pantu ralhrang pawl cu rat dotu an nei lo. Kan ram a si. Zovek ralthuam kai pawl khal nan lut thei lo, tiin CNA le hnaṭuanpi pawl in an aupinak Uibula le a kiangkap pawl ah Chin dothlennak sualtu pawl an um ko. Asinain tumhrim zetin ralhrang pawl an thlah zalen. Cuih Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu CNDF pawl in rat do timi thuhla khal a um. Ralhrang pawl Falam khuapi an thlen theinak dingah peng ziangzat khal a duh nawn lo. Cuvekin Chin ramkulh Tidim khuapi ihsin Taingen lam ih hmunram nortu ralhrang pawl cu CDF CDMC in hohawnak in Chinland Council le ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa takin ralhrang dovawknak a rak fehpi nain tu ahcun ralhrang pawl cu Falam khuapi panin hmunram an nor thawk. Ralhrang pawl cu Chin ramkulh Falam peng Uibula ihsin Falam khuapi an pan tum vekin Chin ramkulh Tidim peng ihsin Falam khuapi pan ih hmunram nortu ralhrang khal an um. Curuangah Falam pengpi le a kiangkap pawl a him nawn lo. Falam pengpi sung ih khuate hriatkhat pawl khal beunak hawl ral an tlan rero zo, tiah operation lamzin zoinak tuahtu lam cun an sim. Tidim peng ih raltlan pawl in poisuak bawmnak an ṭul. Chin ramkulh Tidim peng sungah dothlennak sualtu ṭangrual mipi ralkap le ralhrang council karlak ih dovawknak ruangah hmunram um mipi 2000 tlun raltlan pawl cun tufang ah innsang ei in telin thil dangdang khal ah bawmnak an ṭul zet, tiah ṭuanvo neitu pawl cun November ni 11 zanlam ah an sim. Hi thu ah CDF CDMC in thuphuangtu cun Taingen khua Chin ramkulh Tidim khuapi ihsin hmunram rong nortu ralhrang le Kali khuapi ihsin Taingen lam ih hmunram hong nortu ralhrang pawl ruangah October thla ihsin thawk Kali, Taingen le Tidim lamzin tluan ih mipi pawl cu a him ding ti an ruahnak hramlak le khuate dangdang pawl ah beunak hawl in ral an tlan. Mualpi khua ihsin aa luai ti a kiangkap ih mipi pawl cu beunak hawl in ral an tlan thluh. Zokhal khuasung ih tlung ngamtu an um lo. Beunak hawl in raltlantu pawl hi mipum 2000 ihsin 3000 karlak an si. Cuih raltlan pawl cun poisuak rori in bawmnak an ṭul. A hleice in zingzan eimi rawl, inn tlun khuh le tuamhlawm awrah sivai bawmnak an ṭul zet. Beunak hawl in raltlantu sungah kum upa le nauhak khal minung tampi an tel. Chin ramkulh Tidim peng sung ih Mualpi, Ṭungzang, Theizang, Hriangzing, Taingen, Suahlin, Bekang, aa luai tin khua pariat sung ih tualsung mipi minung 2000 ihsin 3000 karlak pawl cu mah innsang ah um ngam nawn loin beunak hawl in ral an tlan thluh, tiah Chin dothlennak sualtu sung ih pawlkom pakhat a simi CDF CDMC in thuphuangtu cun a sim. Chin ramkulh saklam ah thazaang mipum tam zet thawn hmunram nor ralhrang le Chin dothlennak sualtu pawl karlak ih dovawknak thu ah ziangtivekin a rong cang vivo ding ti sim a theih hrih lo. Khuitawk hmunram ziangtik caan ah dovawknak an fehpi ding timi theih a si hrih lo ruangah beunak hawl in raltlantu pawl dinhmun in an raltlannak hmun ihsin hmun dangdang ih ral an tlan peh bet vivo a si le cuih beunak hawl in raltlantu pawl hrangah cun nasa takin harsatnak an tong ding, tiah operation lamzin zoinak tuahtu lam cun an sim. Chin ramkulh Tidim khuapi ihsin Taingen lamah thazaang mipum 400 tlun hmunram nor ralhrang le Chin Brotherhood karlak ah October ni 29 ihsin November ni 7 sun tiang doawknak ah Chin Brotherhood pawl cun ralhrang 40 hnakin mal lo an thianfai. Ralhrang nunglai in kaih ngahmi khal an nei. Cuih tlunah ralhrang pawl in dik lo zetin an kaihmi tualsung mipi minung 14 pawl khal ralhrang kut sung in run suah ngah thu Chin Brotherhood lam cun ca an suah. Cuvekin November ni 7 sun khalah Chinland Council sungtel CDF CDM Siyin pawl ih hohanak in ṭangrual mipi ralkap pawl cun Tidim le Taingen karlak ah nasa takin ralhrang doawknak an rak fehpi. Cuih ralhrang doawknak an fehpimi ah ralhrang 20 hnakin mal lo an thianfai. Kali khuapi ihsin Taingen lam pan ih hmunram hong nortu ralhrang pawl khal Chin dothlengnak sualtu pawl in an rak do. Cuih kap hnih karlak doawknak ih ralhrang lam mithi le hriamhma an tam tuk ruangah ralhrang pawl cu tuihsun ni tiang Mualpi khua an um hrih lai. Tuiṭum ralhrang pawl in Chin ramkulh sung luhcil ih doawknak an fehpimi ah operation le ralrelnak hrangih a thupi zetmi Kennedy le Taingen khua cu Chin dothlengnak sualtu pawl kut sungin an laksak ngah, tiah operation lam ih zunzainak tuahtu lam cun an sim. Chin ram le miphun hrangah CNF CNA rinsan an tlak maw? Chin ramkulh sungih hrambun CNF CNA pawl dinhmun in Chin ram le a sungih um Chin mipi pawl hrangah rinsan an tlak taktak maw timi thu ah Chin Net cun amai Facebook page ah a hnuai lam vekin a tarlang. CNF CNA hi Chin miphun le Chin ram hruaikai theitu taktak an si hai sehla, kum 35 lenglo ke an karnak ah Chin ram in danglamnak pakhatkhat tal a hmu tengteng ding. Asinain tuihlan kum 30 lenglo sung zohsal tikah CNF CNA in Chin ram le Chin miphun hrangah zianghman ṭhathnemnak an tuah lo timi cu nauhak kum 5 mi khal ih theih thluh a si. CNA pawl ti an hmin an sal ve tein mi tangka long, khawtin ih tangka khong, mipi harsatnak thlen ti hminsia le theihlar an si. Mipi parah harsatnak sawn an thlenter riangri. CNF CNA hin Chin ram an kaihruai thei taktak lo. CNF CNA hi Chin miphun zate huap khaikhawm theitu an si lo timi a langnak bik cu 2021 kum ih ralkap pawl in rampi thuneihnak an lak tikah Chin ram sung ihsin hriamkai pawlkom tampi an ding suak surso. CNF CNA pawl hi rinsan tlak rak si hai bang sehla, CNF CNA hi Chin ram le Chin miphun hruai theitu rak si hai bang sehla, ZFU PDF Zoland timi a um lo ding, CNO CNDF timi khal a um lo ding, CDF Hakha khal a um lo ding, MRO CDF Matupi khal a um lo ding, CDF Kanpetlet khal a um lo ding, CDF Mindat khal a um lo ding, Chin Brotherhood timi khal a um lo ding. Ziangruangah hi pawl an um ti a si le, CNF CNA hi Chin ram le Chin miphun hrangah rinsan an tlak lo, Chin ram le Chin miphun hruai theitu an si lo timi a langfiangter tuk ruangah a si. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing um hlah sehla, CNF CNA timi hi a thuanthu a cemral zo ding. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing in ṭum hnih rori CNF CNA nunnak a run him. Ziangtin Min Aung Hlaing in CNF CNA pawl a run him ti a si le, a pakhatnak, CNF CNA timi cu Chin mipi in an duh nawn lo. An huat tuk ih umnak ṭhiṭha hman nei nawn lo an si lai ah, KIO KIA hnenah ṭapphai in bomnak an dil ih, KIO KIA ih bomnak thawn Min Aung Hlaing EAO, ramphun miphun ralkap pakhat sinah a rak cohlang. Cutin CNF CNA a ṭumkhatnak Min Aung Hlaing a nunnak a rak run suak. A pahnihnak, a ṭumkhatnak Min Aung Hlaing a rak run suah hnu, CNF CNA cun rialral vivo ih an cemral thluh zikte thlang. NLD party in ṭamkhatte rampi ran hruai bet sehla cu CNF CNA timi cu an ziamral ding ti rat ruah lai ah, kum 2021 kum ah ralhrang hotu Min Aung Hlaing rampi thuneihnak a ran la ih, cutin ziamral zik cuahcomi CNF CNA cu a hmin in EAO an sinak in ram buainak in a hun cok tho sal ih, a ṭum hnihnak Min Aung Hlaing a run suak sal. Curuangah CNF CNA hin Chin ram le Chin miphun an kaihruai thei lo, rinsan tlak taktak an si lo ruangah Chin ram le Chin miphun kaihruai theitu Chin Army diktak kan neih a ṭul timi kan mifim pawl in an hmuhsuaknak a si, tiah Chin Net cun a tlunlam vekin a tarlang. Delhi khuapi sung ih bomb puak ah mi pariat an thi. November ni 10 zanlam nai 6 le minit 52 hrawngah India ram New Delhi khuapi sung Red Fort Nandor hmaiah nasa takin bomb puak a thleng. Cuih bomb puakmi ah minung pariat an thi ih minung 24 pawl in hriamhma an ngah, tiah ṭuanvo neitu lam cun November ni 11 zanlam ah an sim. Black Hat Commando le National Hliakhlaitu Agency hnaṭuantu pawl cu bomb puahnak hmun ah a ranglam in an pan cih. Damlo phur mawṭaw le mithi phur mawṭaw pawl kha an thlah cih. Hi bomb puahnak hmunram hi Jammu le Kashmir palik pawl in kan dungzarh tlawngkai ni hnih zanlam ah Haryana ramkulh Faridabad ah puak kawi theimi kilogram 2900 an kaihnak hmunram ah a si. Ṭuanvo neitu palik pawl ih an sim dan ahcun mawṭaw pakhat cu meisa tleunak hmun pakhat ah thawmvang nei loin a cawl. Cuih hnu rei lo te ah tu vekin bom puakmi a si. Bom a puakkuainak hmunram hi khualtlawngtu pawl thinlung la thei ding ih an tuahmi Red Fort number 1 kelh lenglam deuh ah a si, tiah ṭuanvo neitu palik pawl cun an sim. Minister of Interior Amit Shah khal in a ranglam in Prime Minister Modi a biak ih, hi misual le bom puahtu ziangtin kan kai ding, ziangtin hmalaknak kan tuah ding timi thu ah fumfe zetin thusuah an tuahmi a um hrih lo. Hi thil thlengmi thu ah misual lam siseh, an zumhlelhmi pawl in kanmah kan si a ti aw ngamtu an um hrih lo nain Jaish-e-Mohammed thawn pehpar awknak a nei, asilole ramkhel siatsuah duhtu pawl ih tihrimmi a si, tiah hmunram um thuthang cun an zumhmang an sim. Tufang ah ramri pehtlaihnak nasa takin an cak ih, poihruak thu than dingin timtuahnak an nei rero zo. Hi misual pawl hi tuih hnu khalah dan buarternak thawn sual an tuah leh sal ko ding, tiah India ram sung thuneitu lam cun an sim. Malaysia raltlantu lakah hmuh awk thiam lonak tete a suak. Malaysia ram ah beunak hawl raltlantu pawl in kum tinten an tuahmi Chin National Day ah Chinland Council thantar thawn ramkhel thu a si lo le pawlkom pakhatkhat thantar zar in puai an tuah hrih a si le a ra lai dingmi a ṭum 78nak Chin National Day ah kan tel nawn lo ding, tiah CEAM cun ca an suah. Cuih an casuahmi sungah cun Malaysia ram sung ih kan tuah ṭheumi Chin National Day ah Chin thantar thawn ramkhel thu a si lo le pawlkom pakhatkhat thantar zar in tuah ṭheumi a si. A ra lai dingmi 2026 kum khalah tuikum vekin tuah ding ih thutluknak an tuah zo ruangah hihi buainak suaktertu pakhat a si. Ramkhel thu ih hmuh tlang dan bang awk lonak, khat le khat rem awk lonak suaktertu a si ruangah hmaikum cu Chin National Day ih tel kan tum nawn lo. Tuvek ih thutluknak kan tuahmi hi zovek pawlkom hnaihnok ding zawng in kan tuahmi a si lo. Lungrualnak a um theinak ding kan tuahmi a si. Chin National Day cu ramkhel thu, biaknak lam thawn a pehpar awmi, thunei duhtuknak ruangah buainak a rong suak vivo. Hi puai ah hin Chin thantar pakhat lawng zar ding kan si. Hi thantar kan zarmi ruangah minung tampi an thinlung a peng, an hmuhdan a bang aw nawn lo, khat le khat buainak tiang a suak. Hi pawl hi kannih Chin mipi pawl in kan tuah dingmi a si lo. Mai thuneihnak duhtuk ruangah hi vek tuah ding kan si lo. CEAM cun Malaysia ram sung ih thleng Chin mipi karlak ih lungrualnak a um theinak ding, kan sinak kan dinhmun kan kilkhawi theinak ding, khat le khat theihthiam awknak le sunsak awknak thawn fehpi dingin thutluknak kan neih vekin a dikmi lamzin kan zawh vivo ding a si, tiah CEAM cun a tlunlam vekin ca an suah. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.